Oi, chdi. Ai, chdi. Mae powb sy'n dod i Gymru ar holidays di mynd yndi. A mae powb yn wondro be uffar ti'n gorau neud i fod yn uffar o tourist da. Sydd efo fi, na i ddangos i chi. Tip gynta, dysgu'r iaith, not. Be di pwynt mynd ar dy wyliau ia, a gorau siarad iaith maen nhw'n neud yn ytrach af iaith ti'n siarad. Even os ti isio dysgu'r iaith, jyst gyda siŵr bod chdi'n pronounsio bob dim yn wrong. Betsy coed, dolgaloo, o ar un gora, araf. Tip prif 2, pa fath o dwrist sy'n helpu economi lleol? Di economi lleol ti'n stryglo o gwbl na, maen nhw fod digon o bres. Pan i di mynd i'r big boys a ddawitros, maen nhw wedi stryglo yn y pandemig ma go iawn. Happy days. Top tourist. Trydydd tip. Be ti angen neud di bod yn mor uchel ti gallu a faint o loadydd ti. Mae locals yn lyfio hynna. Ac i neud o even well, drifio rown mewn Audi neu Merc efo twch yn yr exhaust, jyst i roi ti allan a bo chdi efo car yn drud. Ideally ti angen car masif, a Land Rover neu even eitha camper van, so pan ti'n mynd â'n oer rwa, ti'n cymryd y lle i gyd, statement bo chdi wedi cyrraedd. Tip prif 4. Ti'n gofio ti ddim fatha'r locals. Paid a bod o'n defnyddio terma lleol fatha cocoen, cont gwirion. A chdi iwsio terma snobs go iawn. Cockwomble, twerp. Tip 5. Be ti angen neud hyn dyn ni mwyaf pwysig. Prynu llwyth o tai hab, gymaint o ti'n gallu. So basically mae'n rhaid ffoc all o jans i locals prynu tŷ. Dyna ni, really. Gna di yna am chydig wsnosau eitha fus ac i di gontio racks a fydden nhw sôn a fod yn parod i gicio chdi allan o'r lle. Gynnaw. Gyn bogies.